Dewin a'r Mabinogi. Chwedl Blodeuwedd. Mae yna lawer o hyd a lledrith yn y chwedl yma. Yn y stori sydd gen I chi, llei yw un o'r prif gymeriadau. Ond mae'r chwedl fawr go iawn yn digwydd dros amser hir, cyn I llei gael ei eni hyd yn oed. Ond dyma rhan o'r chwedl y mae pawb yn ei chofio. Roedd Gwydion yn ddewin pwerus. Roedd ganddo wallt tywyll, yr un lliw ar awyr pan mae hi'n stormus. Roedd Gwydion yn ewythr, wncl, I llei llaw gyffes. Roedd llei yn ifanc a heini, ac roedd ganddo wallt melyn, yr un lliw a ffug eryr. Ond roedd llei wedi cael bywyd anodd, oherwydd roedd ganddo fam greulon. Arianrhod oedd mam llei. Roedd hi'n ddynes gas, ac roedd hi wedi rhoi sawl melltith, sef hyd drwg arno. Un o'r melltithion oedd na fydde llei byth yn gallu priodi rhywun oedd wedi cael ei genu'n berson arferol ar y ddaear. Roedd llei yn drist. Roedd e eisiau caru merch a'i phriodi. Felly, penderfynodd Gwydion ddefnyddio hyd a lledrith I helpu llei, ac fe wnaeth Gwydion greu merch allan o flodau. Roedd Blodeuwedd yn hynod o hardd. Roedd ei gwallt yn amryliw fel blodau gwyllt, ac roedd na arogl melys arni. Disgynodd llei mewn cariad â hi yn syth bin. Roedd Blodeuwedd a llei yn hapus am ychydig, yn byw gyda'i gilydd mewn tŷ mawr braf. Roedden nhw'n gyfoethog, ac roedd ganddyn nhw lawer o dir I ofalu amdano. Ond doedd Blodeuwedd ddim yr un fath â merched eraill, gan mae merch wedi ei gwneud allan o flodau oedd hi. Roedd hi eisiau bod allan gyda byd natur, nid bod mewn tŷ mawr ar ei phen ei hun. Dechreuodd Blodeuwedd deimlo'n anhapus ac yn unig iawn. Un diwrnod, fe wnaeth Blodeuwedd gyfarfod rhywun o'r enw Gronw Pebr. Roedd e'n hapus a llawn bywyd. Roedd ganddo wallt brown bler, yr un lliw a ffridd. Gan nad oedd Blodeuwedd yn ferch arferol, roedd eisiau lladd llei a chael Gronw I fyw gyda hi yn y tŷ mawr braf. Ond dim ond drwy un ffordd arbennig oedd posib lladd llei. Roedd rhaid ei daro gyda gwaywffon wrth iddo sefyll gydag un droed ar gafn bwyd anifeiliaid, a'r droed arall ar gefn gafr ar lan afon. Ond yn fwy na hynny, roedd yn rhaid i'r waywffon gael ei chreu yn araf, pob dydd Sul, am flwyddyn gyfan. Dywedodd Blodeuwedd am hyn wrth Gronw Pebr, ac aeth ati I greu gwaywffon pob dydd Sul am flwyddyn gyfan. Doedd gan llei ddim syniad fod hyn yn mynd ymlaen. Un diwrnod, all Blodeuwedd a llei am dro I lawr at yr afon lle roedd geifr gwyllt yn pori. Roedd gweision Blodeuwedd wedi gosod cafn bwyd i'r geifr yno. Llei, medde Blodeuwedd, dangos I mi sut mae'n rhaid I ti fod yn sefyll petai rhywun eisiau dy ladd di. Wel, medde llei, bydde'n rhaid I mi fod yn sefyll fel hyn. Un droed fan yma, a'r llall ar gefn gafr. Fel hyn. Dangosodd llei I Blodeuwedd. Yn sydyn, cododd Gronw Pebr o tu ôl I garreg fawr a thaflu gwaywffon tuag ato. Cafodd llei I daro yn ei ysgwydd gyda'r waywffon. Ond yn lle disgyn ar lawr mewn poen, trodd llei yn eryr a hedfan I ffwrdd. Doedd Gronw a Blodeuwedd ddim yn disgwyl I hynny ddigwydd, ond roedden nhw wedi llwyddo I gael gwared ar llei, ac felly ath Gronw I fyw at Blodeuwedd. Ond daeth Gwydion o hyd I llei a'i droi nôl yn ddyn eto. Carlamodd llei a Gwydion ar gefn ei cyffylau tuag at Blodeuwedd a Gronw. Fe nath Gronw ddianc, ond saethodd Gwydion ei ffon hyd tuag at Blodeuwedd, a'i throi'n dylluan,
goody hw. Mewn chwinciad, roedd y ferch hardd o flodau wedi hedfan i dywyllwch y goedwig a dim ond tywit tahw ar ei hôl. Roedd Llei yn drist, ond roedd yn gwybod mai gwyllt ar hyd roedd hi eisiau bod go iawn, fel blodau gwyllt, fel gwynt ac fel tylluan. Wel, dyna stori llawn hyd a lledrith yn de blant. Roedd Gwydion yn ddewin pwerus iawn i greu merch o flodau gwyllt. Mae blodau gwyllt i'w cael ym mhobman. Dwi'n hoffi dant y llew a llyged y dydd. Tybed allwch chi adnabod ac enwi blodau gwyllt o gwmpas eich ardal chi? Cofiwch chi beidio tynnu blodau gwyllt o ble maent yn tyfu.